Assalamualaikum. Hari ini aja ceksound Citra audio bolo. Tempatnya di Cabian Sidoarjo, Karangawen Demak bolo, Jawa Tengah. Nanti kita spill dari dekat bolo. Sore-sore nyeni bolo. Tempatnya di perempatan Tumpi ini bolo. Kalau ke barat tuh arah Semarang itu bolo. Kalau ke selatan arah Cabian ke jalan utama, jalan Semarang Purwodadi bolo. Kalau ke sana tuh arah Suling. Nanti kita spill dari dekat bolo. Gimana rasa subwoofer ini perdana bolo, ceksound amunisi full, pakai middle ilat nyambi ala Ramayana bolo. Semuanya baru ini bolo, amunisi baru, pendatang baru ini ceritanya. Nanti spill dari dekat bolo. Oke bolo, ini kita spill power bolo. Untuk power sub pakai YG Pro TD 2000 bolo. Ada 2 unit sama wisdom, sama yang paling atas itu power buat low bolo. Untuk manajemen lihat sendiri bolo. Untuk mixer pakai DM2 bolo. Kita spill dari dekat bolo. Gimana rasanya? Sunti koli. Cui.